Dychmygwch, miloedd ar filoedd o bobl yn rhedeg dros yr iaith Gymraeg. Dychmygwch yr hwb i'r Gymraeg mae'r Eisteddfod Genedlaethol neu Eisteddfod yr Urdd yn dod i'ch bro. Ond dychmygwch fod hwnna'n digwydd bob yn ail flwyddyn i'ch ardal chi. Dychmygwch plant, pobl ifanc, teuluoedd a neiniau theidiau'n rhedeg gyda'i gilydd. Dychmygwch nhw'n rhedeg ar draws Cymru gan basio baton o un i'r llall, trwy dref a gwlad, de a gogledd, drwy'r dydd a thrwy'r nos yn ddi-stop, i brofi'r byd fod ni yma o hyd a bod y Gymraeg yn iaith i bawb. Nid dychymyg yw hyn. Mae hyn i gyd yn bosib. Ei enw yw Rhedadeg ac mae sawl iaith arall yn cynnal ras o'r fath. Y Korrika yng Ngwlad y Basg yw'r hynaf a'r mwyaf a sefydlwyd yn 1980, sydd bellach yn denu 600,000 o bobl i redeg a chefnogi gan godi €2.3 miliwn mwyn yr iaith Basgeg. Ers 2008 mae'r Rhedawyr wedi cynnal y Rhedadeg, ac yn 2010 dechreuodd yr amri gan y Gwyddelod. It was an amazing experience. We started last year in March, the week before St Patrick's Day, our national festival, national holiday, and we started in Belfast. We ran for a week non-stop through the main towns in the country and finished in Galway. And you might have seen the video on YouTube. It was just an amazing experience. We had over probably 30,000 people taking part overall during the whole week. All the schools were involved, all our Irish language organisations. And I tell you the truth, it was very, very emotional. And there were some people crying as well. It was just everybody coming together for the language. When you hear about the running for the language, a lot of people in Ireland were going, I'm not going to do that. I'd rather maybe do some other sort of activity. But when it happened, people were really taken in by it. It was just an amazing experience, and hopefully you'll see that in a few years in Wales as well. It's brilliant. Siwmai, beth yw denw di? Saesig ydw i. Fe got siw a dwi. Dwi'n dod o Wlad y Basg. O le ti'n dod? Dwi'n dod o Lidaw. O Lidaw. Ond da ni'n siarad Cymraeg. Da ni'n siarad Cymraeg. Dwi ddim yn siarad Rhedaweg. Dwi ddim yn siarad Basgeg siwr o fod. So mae rhaid i ni ddefnyddio'r Cymraeg i ffindio allan pethau. I gael sgwrs. I gael sgwrs. Felly, ni'n nod yma ar gyfer y Korrika, y Rhedeg Korrika. Yn Llidaw ni'n cael Rhedadeg. Rhedadeg? Ni wedi cael 2 yn barod. 2 yn barod? O'n i'n meddwl dim ond un, yn rhywsyd. 2 yn barod? Ie. Efallai'r un 2010 yn fwy enwog. 2008 a 2010, ie. Dwi'n credu bod y bobl yn fwy fach nawr gyda Rhedadeg. Maen nhw'n hapus i weld yr iaith yn cael fwy o enwogrwydd? Ymwybyddiaeth? Ymwybyddiaeth, ie. Sylw. Wel, rwan mae Korrika'n rhywbeth, mae pawb yn nabod amdano fe, ond ar y dechrau oedd yn rhywbeth newydd, ond beth bynnag, hyd yn oed rwan, da ni'n weld bod mae Korrika newydd mynd dros lle. Mwy o bobl yn rhoi enw mewn ysgolion i ddysgu Basgeg i oedolion fel enghraifft. Oherwydd mae'n atgofau ti, reid, mae 30 o blynedd o deddf iaith da yn Gwlad y Basg, ond ti ddim wedi dysgu Basgeg o hyd, so mae'n apelu ti a dweud, mae rhaid i mi gwneud rhywbeth. A wedyn, dwi'n meddwl mae Korrika yn ffordd hawdd i bobl ymuno rhywbeth dros yr iaith, rhywbeth sydd yn agored i pawb. Does dim rhaid i ti cael un ideology neu dim byd fel na. Ti'n gallu bod yn hen, ti'n gallu bod yn ifanc, ti'n gallu bod yn plant. Oherwydd mae Korrika yn cynnig bethau i bawb. Felly mae'n hawdd ymuno fe. Mae'n hawdd teimlo yn hapus i fod yn Basg. Mae'n beth da, Mae'n syniad da yn bendant. Wrth gwrs, byddwn ni'n gofyn am dipyn o waith, ond fel dwedodd rhywun wrtho fi, os ydy'r Rhedawyr yn gallu llwyddo, a'r Gwyddelod hyd yn oed wedi gwneud, dwi ddim yn gweld dim rheswm pam na ddylwn ni lwyddo yng Nghymru hefyd, a dwi'n siŵr bydd yna alw ar ôl i bobl ddeall beth yw'r ras, neu Rhedadeg,
iddyn nhw gymryd rhan ac edrych ymlaen at y peth. Tro Cymru a'r Gymraeg yw hi nawr. Mae'n amser dathlu'r Gymraeg.